Awle, nan ṭha cio hai maw? Hi tawk hmun ihsin cibai run lo buk sal. Tuini kan Falam peng sung thuthang malte run lo hlawmnak run nei ding a si. Tuini hi January ni 30, 2026 a rak si. Thuthang kan theih neta bikmi malte run lo hlawmnak run nei ding. Video cem tiang rak thlir ṭheutu nan zapi parah tam zet lungawinak ka rak nei. Kan theih cia le kan rak sim ṭheu rero zo le kan sim phuan ṭheu bangin kan Falam peng sung hi ralbuainak a sosang vivo lai ih, Kuangli khua lam khalah tuisun tuni lam do-awknak a sosang vivo lai ti tla thuthang kan run theihmi pawl si. Tuini January ni 30 zinglam nazi 3 ihsin tlailam nazi 3, nazi 12 sung rori nasa zetin do-awknak an run suak ih, himi do-awknak ah Kawl ralhrang lam pawl cun vanzam thawn nasa zetin an ṭangkhawm ih, cutin kan Chin ralkap hriamkai pawl kom pawl cun hmai an nor vivo thei ih, ralhrang pawl ih umnak ṭanhmun khawnnak hmun pakhat cu an la fel thei. Himi an lak felnak le himi tuisun ni do-awknak ah kan Chin ralkap ralṭha mi pahnih in nunnak an hlan phah ti tla thuthang kan rak thei a si. Nunnak hlantu kan Chin ralṭha pahnih te khal seh, hliamtuartu Chin ralṭha pawl khal hi tawk hmun ihsin upatnak kan run pek a si. Cule riahsiat tuartu tantami innsungsang, sungkhat unau le nu le pa khuapi pawl khal hi tawk hmun ihsin kan tuarpinak kan run langter. Cule himi Kawl ralhrang pawl ih vanzam nasa zet ih an hmannak ruangah Hlawnmual khua khalah inn pahnih a ziamral, a siatbal ṭheh ti thuthang kan run thei. Cu lawng si loin Simdihai khua khalah inn pahnih rori a kang ziamral ti tla thuthang kan run theihmi a si. Himi inn le lo siatnak a tontu mipi pawl khal hi tawk hmun ihsin kan tuarpi ngaingai. Kan Lai lamah inn le lo hawlnak le inn le lo ṭhaṭha in saksalnak ding cu thil ol ai a si nawn lo ruangah riahsiatnak a tuartu pawl hi tawk hmun ihsin kan tuarpinak kan run langter a si. Cu lawng si loin kan rak theih ṭheu bangtuk in le kan rak thei cia bangin Kawl ralhrang pawl cu Varung lam ihsin khal an hung sosal ciamco ih, cutin Varung le Zuanglei karlak ah nasa zetin do-awknak an run suak. Himi do-awknak khalah Kawl ralhrang lam pawl cun vanzam thawn nasa zetin an ṭangkhawm lala ih, cutin nikhat ah voi 50, voi 70 ti lai in bom an run thlak. Himi do-awknak ah Kawl ralhrang lam an biuha mu nunnak liam a si lo hmanah hliamtuar a si awm in thuthang kan run thei ih, Varung lamah an run kirpi, cutin hmai an nor thei hrih lo ti thuthang kan run theihmi pawl a si. Himi ah kan Chin ralkap hriamkai pawl cu Pathian humhimnak le mipi pawl ih kan thlacamnak zarto in an himkhawm ih, hliamtuar le nunnak liam zohman um loin tuisun tuni ah dam tein Kawl ralhrang pawl an kham peh vivo thei lai ti thuthang kan run theihmi pawl tla a si. Thlacamnak thawn le kanmah ti thei dan ciar ih kan ṭangkhawm bangtuk in lungrual zet ih kan ṭangkhawm si le himi Kawl ralhrang pawl cu kan neh tengteng ding tiin mipi lam le ralhmai nor rerotu kan Chin ralṭha pawl ih kan rak zummi le kan fehpi reromi tla a si. Kanmah ti thei dan ciar in ṭangkhawm hrih uhsi ti tla kha run lo hlawm phah in thuthang malte run lo hlawm ta kan rak duhmi a si. Ra thlirtu nan zapi parah tam zet lungawinak ka rak nei.